Luka yang akhirnya bersuara. Matahari sudah mulai tenggelam oleh waktu. Tapi suara tawa anak-anak kecil itu tak kunjung tersapu. Kaki-kaki mungil itu berlari tak menentu. Wajah penuh suka itulah yang aku rindu. Andai kata bisa aku balikan waktu, akan aku biarkan telingaku dijewer ibu. Andai kata bisa aku balikan waktu, akan aku biarkan tangisku berseru. Kini sudah tak ada lagi mata yang ikut tersenyum, semenjak alam semesta menyayat tubuh mungilku. Sayatan kecil itu membuat darahku bercucur. Namun tak kenapa suaraku membisu. Sakitnya tak bisa aku beritahu. Cukup lihat saja lukaku yang membiru. Dia belum benar-benar sembuh, sebab semesta suka hal itu. Entah sudah berapa kali semesta menyayat tubuhku, tapi tetap saja aku berdiri tegak menyambut hari baru. Entah aku yang terlalu lugu, ataukah semesta telah memantraiku. Tahun demi tahun telah berlalu. Luka itu masih saja setia kepadaku. Bahkan sudah kuanggap dia sebagai teman masa kecilku. Karena hanya dialah yang tahu proses lika-liku hidupku. Hai teman masa kecilku, apa kau tak ada tujuan hidup? Tak bosankah kau bersarang pada tubuhku? Tak inginkah kau sarang baru yang tak pernah tersentuh? Aku sudah mulai tak tahan akan kehadiranmu. Mataku bengkak karena menangis terus. Tubuhku sudah mulai rentan kena asam linu. Tak tahu apakah masih bisa aku menjalani hidup. Sudah banyak obat yang kuminum, tapi tak ada satupun yang manjur. Dirimu ini abadi, atau memang aku yang keliru menganggapmu sebagai penyakit yang bisa sembuh? Sudah 2 lilin menjulang di kue ulang tahunku, tapi tak sepatah kata pun keluar dari mulutku. Apakah semesta sedang keliru? Harusnya dia menjahit luka yang tak tahu diri itu. Aku sudah mulai muak dengan pahitnya hidup. Tak tahu butuh berapa takaran gula untuk bisa aku seduh. Aku sudah tak kuat menahan suaraku. Aku lelah dengan hidup palsu. Puisi ini menceritakan curahan hati remaja yang tumbuh dengan banyak luka. Dulu dia adalah anak yang suka tertawa, suka tersenyum dan menikmati hidup tanpa memikul beban. Namun, dunia tidak hanya tentang kebahagiaan saja. Tawanya direnggut, senyumnya menjadi kecut. Dulu, dia hanya menggendong 1 tas. Sampai sekarang pun masih sama. Hanya saja isinya yang berbeda. Tasnya dulu penuh dengan makanan dan minuman favoritnya. Sedangkan sekarang, tasnya begitu berat, penuh dengan titipan. Titipan rasa sakit dari semesta yang tak suka melihatnya tertawa. Pikirnya, jika ada yang bertanya kenapa dia tak turunkan saja tasnya di jalan, maka dia ingin segera memasangkan tasnya pada orang itu. Akan tetapi orang itu beruntung. Tas itu sudah melekat pada tubuhnya seolah memakai lem. Konon katanya ada cara untuk melepaskannya. Sekarang remaja itu sudah sedikit merasa lega. Suara yang selama ini tertahan dan terus bergetar itu akhirnya keluar juga. Lepas tanpa tahu tempat, lepas berlarian riang bak hewan ternak yang selama ini di kandang. Dia tidak malu, tidak juga menyesal. Dia suka, akhirnya bisa bercerita.